atughu shi, ado shikimthi ani, sükümsa keu pesü, new Executive Secretary, Reverend Kugha Jimo keu aksawa pau eno imakshuri keno, nono ishi o kükümgha ashe khau anguagha pu akilana ighena Northern Semi phughilo eno ghakhulo nesüsükilo mghava kepi aküpülü shiani eno shikimthi ani. New Pastor Khekavi eno new Field Secretary ino Vihoto itaghi akhoto shighi new Doctor Hokheto no kuma kinempu Northern Semi la kükami kivimiqo achinimiqo eno igholo ighi akemi kümtsü lau akikeu pesü tsüpaghi ani. Eno kuchou ye sülakhi shi pisini shiani, leshe lakhi no mkutsughou kha phekulu kighini, kughou Ampeu no Jerusalem lo ni sachile saghive keno, tiye asamo lakhi hutui ke, kunuvu qai keu no nikile chitoive, eno nikichi no alokivishi ishi ighai, lino ashai kütami no nighili ishi ighai, Ampeu no panongu gheuno akümla kije mla vatsai. Kuchou no paye ni gheuno shishe mla vatsai. Ningu ye alovivai. O Ampeu, ni kakini gha ni tsüchilelo. Zaha ghulo kila azüqo ileghive ketoi. Kunoqo no kaghi pano pitivesü keno alokivishi ghile hupelo. Kunoqo no kaghi ati khapüsü uni keno alokivishi ale phe ideghi nani. Eno panongu no ghile lo athilu pesü ighi nani. Ni akighini shiveni ne. Abraham Lhou, Isaac Lhou, Jacob Lhou. Shikimthi keu pesü kizü lakhi tsüani Ampeu. Ampeu nono ni gholo ani, nono ni kimiye, eno nono niu timi kimiye ke, ighono shikimthi. Niu timi kipini khitsülo, eno ni khini kipini khitsülo. Nino chesa hipau lo ighiva ke Ampeu. Nono keu toi ni kimiye keno, nono keu toi ni khakhe keno. Nono keu toi ni polana ghi kije mishulpe, kushu mishulpe keno. Tipau nguagha pesü, o nino kimiye chekemi ni Semi, Northern Semi hipau lo nesüva tsa ke. Tighono Ampeu, nono kimiye kimiye kutena. Panongu tiani, panongu tiani tilimiqo Ampeu. Uthlakhe khakhetsülo, uthlakhe kümatsülo. Nono khakhetsü ketoi, nono kümghatsü ketoi. Ampeu no aphughi hipau sho, aghakhu hipau sho, impeve tsüani. Akighithimi peghilu peniu, aloktsümi peghilu peniu, kijemkishumi peghilu peniu, kamkinimi peghilu peniu, Ampeu Jisü. Nono ni kimiye ketoi aphughi hipau, aghakhu hipau sho, kimiye kütsütsü peni. Nino a hipau lo, akighini ki eno aphu hipau lo nesüve keu, nono ashaghungu kümtsü lo, nono juksu shusü no kümatsü peni. Ino keu pingeno, ikükümsü mlo kümtsü shikimthetsü, jukulum kümtsü lo kümatsü ishi penike Jisü chelo ningu püani. Amen. Isheli piveketoi. Khunoqo no kaghi aptivesü keno ghilehu cheni ishi pi. Ino ishi iji igheno nonguqo kümtsü inju. Osünoqo khilau no ighi kea. He nie ghüvüshe lane, nie lukhai lane, nie saghe lane, nie phisa lane pi nonguqo sasü ishi pi tsala. Nonguqo vile ishi pi. Alhou no nongu pesü o hila ighiva ke ghenguno. Ichiphu, Ichiphu lono sasü ipeve pesü Canaan yeghi lo khikepe. Ichiphu khivelo, Ichiphu kümsünave kelo, kümsükevelo kemo Canaan lo sasü ighive keto ighivelo. Ona Canaan lo ngo velo ishi kete. Akighini hi khakha keu ye akhu aqahu Egypt qo khivele panke pizü akhu kitheo lo ighive penke ghenguno nongu shikumtuani. Israel lono Egypt lo sasü ipeke ghulo kila inaghima pesü tsüne akchizü eno aki kichizü no chito akeu alo nongu sasü ne shipe. Ikela ye Israel lo sasü ghi ke ampe atsala lhobde pe ampe lhobde luve. Reverend Covenant sasü Israel lo ke Egypt lono Israel lo unikeu apkhuna la chekela ghi ya atsala chighi achighi puma lo tove kepu. Ikemu atiamu sasü chekeu atsala lhobde kena athono. Ike ado tito tohelve, pezü inaghima ala, ina akhi kichizü akichizü ala khinge pe taghel, lo asayeli la sakhive. Ema Alhou ghi ya Israeli mqo pishikhe no kuha pipike pu no shi. Ikemu Alhou no pikeu no, nongu no igholo ana shapaya, nongu no lakhi shana shapa, nongu no kokulu shana shapaya, ino nongu kümtsü ne ishipike. Kuchou no panongu dolo kiti mo khokho mo, Israeli mi ashe chighi kini na shi, ke panongu dolo khokho mo kiti mo kela ye alakhe adolve, imeche kemu panongu no Alhou ghokulu shu kela ye, ayeghi aghima kemu akholono, ayeghi asaye kemu akholono aghima süvüzü kehu. Akholo alo kütsü aghima keu no asaye ngo ayeghi balu yeghi kümtsü pesü aghima kuchou kholo ve pesü Israel lo wokela ye ayekha kümtsü alukuchighi axathighi pano pave no shi. Aghokighi lakhi ange Jordan ghokighi no nongu no kughoke chere kuepete. Sora pani. Mo nigla npe khalam tsau no chen na mo. Ewa kheto lampi kusho tishi pe angya. Ka aghau ziye pingo atu angya. Atu ghoke pingo kuma. Aghau ziye pimo no le. Nina khalam tsau no pe awo ke utla ke hi pana nigla nye pinge. Alok tsika ha ke pi na pano. Ne sina ge pe. Ike hu. Nye hilau ya aghima no aghile shi ani kemu, balu no kümtsa mo, kiti mo keu ngo, khokho mo keu ngo, pipsa kile keu ngo, jeku kile keu no akholo chite. Engo ve kehu, ningu kümshila mono shi. Ike, ningu rem ko. He ningu ko pi hilai nga. Khaghi ima to shonga jombo ko acheke, he hokgha, new doctor hokgha chepu ke, kushe hilau, nighi kivu lo Dimapur lo je je khake, aghiche kivu lo je je ange kusha chenga pipchene shikemo. Ya ka kala, hipau no FSC pezü revival hour shine ke ripe shukela, amlo ime pulu. Hipau no pa meghi kuala ke to ka zimo no ningu kümza kumo simi kijem kushum kümzü vila no king simi kimesi. Kem nighi shikhamla. Khilau no Kiphire khaumo, khilau no Apura sümlomo, khilau no Dimapur khaumo, khilau no ulobo mto keu ngo kichighi keu ngo hepsa keu no kümza kumo. Ye nisüm ye kijena ghulomu pashe lo thono angshu to inshu angshu ye kijena ghulomu angshu ye angshu ke kichighi mgha. Kütau ye akha to keu kütau ye lakhi na sapheve vejo cheni pezü khunum khum tha. Ikehu tishi kemo kime kile lo oitsü chepezü Northern Sim lo kewe isheli panavva. Ighi ampe mkula kile no kijemshi kelo temisheno. Ike ho tache tache lo kijemshi va, ampe shiripti kijemshi va we. Ike tabo philono Alhou kümlami qo sasü itsüke Reverend Naje khung, Reverend Khala ngo kumo Arunachal lo missionary. Ka khaghi na mi themi shum phi ka tho ke we. Ye khone be tha ai ki. Me hele. Ampeu mi ha mono kwa ha. He ka te. Ase kha pe ke. Tika ju mi ha nye na pi. Chi ke ke. Ani ighi pezü. Hilam kimia masa ke ka to. pu Sümi ghi kümtsü pi acheni. Isi, nya ishi veke te paghi pu pi hila nga. Panaghi shape nagha, hezkina tilimi. Panaghi pighi kemi, le. Ikemu ighi aki hipau ye, hula khiu no Jehovah na, pana vile pena. Eni ishi ghi pe amlo le, hiye kulo zange pile. Nighi kualo kumono kemkile, emu ishi zike tu kualo zujumpiana shi akhila. Ne, akhila syllabus la wong kage. He kemo, o zipizü eishe, hepi nimlo imani. Ike kütami no no gheunu amlo imani kyu ye, no ye no likhi no gheunu amlo imani masa. Kete kushinete, Alhou sümsa masa, Alhou kihu masa. Ine, pakata vile shi kaje. Ka ni khile shi shola. Ni tuk mono kümza kuma kim ni na, ni utim pala lo pene shi, Nagam pala lo pene shi. Akha, kuno kuno chumzü shomzü jab namo. Ya kümla ki vimla ke papu na tim hamla ke chumzü shomzü kila na tim hamla ke. Zümo ke papu tim hamla ke. Tive kit khana gha kishi zange zümo ke pena. Kümza mo zümo namla chene. Ine chuve kepu, shove kepu, ghono kughomba. Ine tughona pena shi. Ye, ninye, Dimapur khau, ati. Ankele 3400 alu chingi ka kungso. Izikla la 1000 lo. Ike, ushe ti hilau ighe anke kiche kepiye. Ni khau na yeghi no jojo agli ke mo pi, tipo jepu nom khanya la yeghi ni saki pu ne ghe anke tono. Kaha ke dono. Ike, sina pakta jo, ati, agho kila, itsü kilometer la. Atu kümkana kümza kuma katavla. Mo ha atu, atu kümkana keno ga ke kila atu na. Nonge ni gil pe ala tla amlo kümkan kümza kuma khani. Asat na ptsane pe ayo ho iptsa ye ke na. Kela isina kela ye mo ha. Sisan pele he ta la na kela. He ma na kumkali kya kumo he. Atsala kumkali kya kumo kela amlo kumkali kya kumo singala he kusha bange. Ike hu. Nye kusha hi pe anya na shaba iji hi pe. Oi. Nonge hi la lo kya nyok to monom to pela. Northern Simla chupu kham kije kapi, kije kumo ke. Ike tughono ashaye shike, alagha shike, alim shike, ina apura sümle khokela ye. Ninye awom ke, nye yepthem ke, nye jumom ke, nye asüm ke, nye chopum ke biya. Ipi pe ha ke ne to nong dola kahe ben kutsa. A chopu khuno lagha kena pe kaitoi ne khaghi ipuno no süm Nagami sape pen kepi uvule she waisa ma, kheto waisa ma ini tikzuvule mughavi waisa ma. No ya ka tsala kepile. Shona timna tamsa nyenke. Eptala pano ngo pe longtong lo ampe akhene chita chekle ma chuchu mukikim. Ini kijemsha kena shon asüm minister kono shonye kela. Akulo ghi shope khiveke, akha thakla jubilee akhene chigita chosho kyu ka. Kuma, mo nya kala ke no kuma, akhe shonye no ba, akhe no mkupunge no retire shina. Tim ne nto ye ne shiti ma ke, akhene chigita chosho. Ku jubilee ka lamta. Syllabus la ma lamta. Room photo la. Ai, jo ka khana te. Akhana chigita chosho. Asme me bana Christian muge ta muge. Akhana chigita che manga nga. Ya tishana. Shosi pe khme kyo. Aya. Tam tsmisha mo ba yim ka chigita ko abo bidin ne she vele. La. Mo hiya. India ka pinna. Asüm kha pinna kina we. Tipo no mu, jono, igha igha na chive pin. Nye. Ike ho, ni süm kümtsüvla, Alhou ithilo, Alhou sümsala kila, panong kümtsü, khaghi kala pi, kambram ko sümtsa pinla tsümla ke, nya ki nyo khaghi, shemla. Ekela panongu ghi shika, shika, shika pezü itheye. Kekusheka, ntsa khotwe. Azana nyung punu kela, ne. Azana nyung punu kemtsa, shuna sho ka sho gari sho punu kama. Kema azana punu kemtsa, ayeghi sho punu kwange gona ayeghi akhoto piwe. Ne. Atsa nishika kela. Nagamese uno, English uno, Hindi uno nishika chimuke. Ekemu azana kono punu kemtsa nishika kela aghi aye ishi nishika chena shi church mote. Upanyete. Ayeghi le ighiva ke aghi shinge cho. Apollo akela nyesu akemu aghi aye, ayeghi le ighiva ke no aghi shina ke. Khesinya sasü, amlu sasü, aküsü sasü, aveksa sasü, shulksa sasü, aghi shinke ghono kutolo nepi penge. Ya, inya tongona igno chekela. Doctor ho kavila ikjo keptsa ghiche. Anaz kimjam gholo keu pavi ko, akthuk chum gholo keu pavi ya. Anaz kimjam una kagle shi nsasü khane. Kemu ikjo ta. Kaghinam pano ghola ngala pi, ipana khulve ghinche ki ho. Alhou nono akthuk chum gholo napgha jusu mam tla khana. Pana niu khultsümo keu tipau vecho nom pughu ankepi epi ikjo e ti ti kepi kase. Alhou no ku gholanna chen nam thake. Kitam shayu lo loven sa keu hu. Usinsi mepe za yeghi kave usinsi mepe ajo kulma keu hu. Shakha keu la kha jembla. Atla janya no tla lvetla nkini lo shimo tim hatha ne pi. Kümza kuma cheku kümtsü. Wa. Hilau ji shili tishun to shene va geti o hatha tsangyu thono. Hatha ghi khpa tsangyu cho. Ike hu hi nyung dolo, nyu tim dolo, ami shagna kümsa sham tsikle kyo ta kemu Northern sim hepe kyo aye kha baba Northern sim kumla venenge. Ne, ke ashe kümtsü sasa kivi shikhalo, kemu hipau ye ghono kutopu kua pingi highi alo kümtsü shola kena pesü pive. Kütau kümtsü na khoto, aphu ghi akhoto e. Ya aphu akhoto to ne kemu, aphu aghi mo ke thakhla, akirin kumla ke hu ina pa kümsü jukala ye. O kheto ye ipa na aphu shipe ili na kuala, nong sasü akika kivi kuala, ku khu kighengu kumo ke ina pa ithai. E khuno, aton timi shive pezü maya, pani puno ishe no o, hu tui kilo ko pi ushi züje je mlanga, hu lakhi uno hakta ane, hevena saki hu. Ke tighono kümza kumoi tu ane pichue. Ipu izana ghi tishikene she. Lhopdi tsüghona akibo shipezü, lhopmu pung khala ku kala mlhu lakhi khikithe zamli ghi kala nche, tala nphulo tishi ghi sikhalo vekecho. Ke tipau khuno kata chikene tli, to makjim chum peghi kecho. Ke ta lho tsüni ta cho to ku khau, akha kithe shive pezü, tishene ta mamzü inkhu ke ghulo kila. Ina tughono pcheni gham rotomi. Atikini achekem kijem kishimu hoila khake. Akha kithe shipe mamzü. Aphiu apthio kala akya khetha tuikyu ani. Ikela akibo chighi ta cheno lho ta chempela nye class tsini khaungu ake. Lho ta chempela revival hour kuho pezü küpülüm kümza kumoi ghena, kha inkhu khana, tishena Reverend Lanu noko tsük no noko no ghi kütsüpe tishena ugela akibo chighi ta che bono ni shighi tsini officer peghi, tipau bono MLA minister küthü peghi chue. Ene, aphinyemgha kithe pavi, achukha anile pavi kemu akighini kla yepe khive keu pavi we. Akighini kupuku no she pesü khivelo. Nina kijem kushumi peghi keu ye, aki alu khipa hekime khipa heke ghono kumoe kemo. Ipu izana na akighini kusha kupuku no she inkhu pesü Alhou no bank account lo fixed deposit lo süpa ghi kehu tipau ikhilu ani piwe. Ike nongu ye akighithi nam timi phalo amo, kakimi nam phalo amo, kulono timi phalunga development no kemo, akighini kupukuno shipesü Alhou no bank account lo khinepa ighena akighini shithuvelo. He, akighini ki hipau toikeu ye, kuete, akighini shimono chu shochekeu hu tipau hu khive penge ghenguno akighini tile ku ani pisho. Ana chukela akighini shiani, chaha shongela akighini shiani mo, o lakhiu ayi shokela akighini shiamo ke, tamul chukela akighini shiamo, le. O lakhiu pike pini shimo kemo dawo ye keu, sunflower keu tipau qo chungela akighini shiamo no she. Maye pastor mishaghi na deacon mishaghi na, oi. Pana pastor shiani khashi ine deacon chairman shiani ye, ni kukuholo. Ni kukuho ye 1925 no huthuva keu Kohima la. Enye kuopi ishama sani tukusho shicheni te. Nye kini mene she, nye kije mene she. Ishi yu bodyguard ighi. Office la khati peon kini kütsüngwani. Ina gari la iqi kemtsü bo khakhene ni ipeghi ani. Ege, kambram qo maye timi qo nisükushoni keu qa new gate khala chongo na aje hena sani. Eqa nye ni town sasa lo kono sha yu sha nthono kemu. Ulo po khoila po ke iti khilana lo Reverend khala noko, noko Reverend Inha noko, Reverend Aja noko. Lo sasi poko nomu, theologian phiu mphi no itsi che keu kusho itsi che nete. Ana ngu kükümgha lu ne pezü, ne ghenguno IAS ke Indian Administrative Service likhi kumono shikemu. IASS mtsau ino Alhou she, ino Alhou shikimthi. English uno I am saved. Nya khalma sapi poche no gwa piwe. Ike kuhepi nye hi dau igha kepu kya? Oe, sho nye hi la igha masa kya? Ke nongu no Alhou ithe, ke nongu no kimiye kini ashaghun kümtsü lakhi shagha pa ye, tinam nimsinen le, o khatavila pana. Ya, ashine je, ke ashiye Northern Simi kya nye she, ulo je nyul zala ntoto. Nona chuaghe ulani. Nono hila shaghe ulani, nono laluaghe ulani, tono hila yuthesha. Ikemu Alhou nono pana hakte pese chenepe. Ike, hepa me ghipushi, me ghipushi ka kemu. Hipau vechono Alhou kikimiye kholo ighilono shepa. Choe. Ine pichinke. Oya chinemiqo shaghine deacon mishamo. Ado adolo telephone pe akepapu battery weak shiva charge masana she. Ike pastor mqo shaghine achinemiqo shaghine mighena. Akighini shiape battery charge sheno, aghi shiape ta weak shao charge masake. Alka pe aghi apneme ammunition kava timi vekhil make. Ke ashi ghishipapu ke aghungu ghishiya aghi nanu, nono kucho esile pinyo. Aghau, ghau lhoksa qo sasü küpüghü ani ke. Aküpülü pesü azüto shipülo, apo khapülo, amla khapülo, tishena aghile kule pani ke. Etmekto, ama ine tono pe ke, mo he poko. 2000 pela aksü lhoksa korene ghikela ye. Ha huchu wa ke kono khlai tsu velamtha. Pastor ko khlai tsu velamtha pe ka timi 2000 indela na sa. Ha? Akchup nai tsu ve ke. Chennai lana 1597 ghi ke Chennai Special Express mo pe Chennai Corona Express toi. 809 no positive aghi kela Haryana na ighine kela timi ghi mo ve. O saluna kela ghi mo ve. Commissioner Rest House lo ngo pesü khunomu kumo ve ke ina. My class aghi. Hello. English uno. No, no. Kidon vilo medium sasü aghi shinike. 3000 ke. Te chile. Kisheide, kisheide, kisheide pe akhepthil ki. Ono tolve ke. Nya 3000 ma ve pu shamu, nya 300 ma ve pu shamu, nya 100 ma ve pu shamu, nya 50 ma ave pu shamu, nya 30 ma ve pu shamu ke. Amlo kumtomi, 35 shepesi zlaina. Yaghi ma vile ghiva pani Guwahati to va pani ke, wa aghi shinike pi kala, lina qauve pe ipavi kemno o sala. Akhibditha. In no ko iten ko na thiva ke shinga pe ke, amlo sa ke. Nye thimo. Tsalam nye thive namu. Ijaje. News sim gona Nagami gona kivi khiven ke alhonu isonen ke pe agbu khive bizu. Nye gijemi, nye kümzak mai tsaki bum, nye kuveni shi akhibditha. Ita toku ye corona ghi kela ye zilya na tu shomla ki zilya na thive kela timi ghi mo. Ap thive ma ten ghi ma za thive msau khabe. Pastor ko ghi aki ghi shin ke msau ve ke. Ipala na o kal lo akmo sa khom ga akmo mkutsun khove ke khau imlo shimo. Pastor mko kila khanka. Nongu ye corona khau ya pastor shinya shima. Nongu ye kila po khani. Sadi kulo kila kina atian, agibo shikela maya, promotion shikela khakhi kala kina kyo, epip kena panongu ye sheri kha. Yo chua. Ya. Alhou, Alhou kümla shima sep kini hi chen tono. Ya kanung shol kya lo na. Ikim nye hilau no, ayeghi akeu no kinim shivengeu, ayeghi akeu ulo nye ghi jukhamla keu no jojo khakeu. Ne, ikemu, nongu no kütami lo phesüvensa, hakhua tsani. Akuala shikepu shapa ye, akümsü shi shinye kehu. Nye ghi tishi kümsa nye ho kheta vile. Eke no kushinye ka, ku kati. Achinye mi pastor. Ujojo akümla shan pi sim yeghi la pastor mkholo omla pizü retirement ni kha. Lo pi retire shiva pa dustbin le pesive ke tu li. Lo pishe pesi ngo pe nyumlo ime ache. No ti tu tu. Kuna la retire shiva khla uma pa ti ayen ko pe pesi le. Ayeghi tsüle pi, ni kushinga. Pe khati lihina achine ki hipau akighini shipüzü, agha khu hipau ashiküxü aghungu küxü lo hakhotsü. Akighini shi akeu no akhoto shi ale pi isüna ju küpütsa heche. Ike ghenguno, ina hila kükami kipimi qo khunjuani. Ina new FS khunjuani. Wa new ES na ngona kemi tai makshu kaghato ninge pinini. Eze ashikida aghungu tau shaghem juape achipshi ata kemi achipshi mo nighi pichi kemi. Ya khatabi. Alono tugha pe timna tau la khapa akighini kishale pi khum kele pi. Em ka kighini tla pakta ki shuveng yok ma. Baki shike pe Alhou khe shini henu he. Baki paghe shike pe. Em ku kumo plo sha pe zü la kha gha ba ka khe shini henu shuve lo. Isha pa hu ju va na yo hu thu ve nenge pe. Ikjo isna ghi zagha shi pe küpütsa chepe. Eke ghono ina. Inkyu la kila ye. Ye ashiküsüküta, aghungküsüküta kehu. Ilhino ighi henvi lei lo ani kezüko. Ilhino o nihoto lei lo ani kezüko. Ilhino o te Gethsemane lei pe ani kezüko. Ilhino o Pinel. Pinel laghi aina ichi kheto na kho kishpa ge. Bikem koi khone khone kemta. Atsala kümkali kha kumo, amlo kümkali kha kumo ke püzü. Kati, tipau la zükepa, kuvlem mo peshi pekhrebe, tipau vecho nomi ta pütsa pimke. La, eke ni khau mit li kwa. Kya kha kümzü shimla ke mo, Western Saimam no o, Züngto lo ipinkyu, adongu hekimia. Hino eke Dimapur lo ikange zükho, hino ngul kyu kumo püzü, iliu, khala mi jojo, khala mi jojo asüme mani ke, panongu ghi taputsü le. Inye pe ke, isheli am botolo kela, Imlo tono, imlo tono. E Christmas nya pa ye ka, kamza mo, panana Ampeu do sheghi, sheghi pe. E ki tialo ange no she. He te te, nye tsa ange khoi gha nye lino lo ju pe akini shena, alholo sagma seke. Pezü, hilau no, no ye khile mo Northern side ma na Arunachal la Nepal lo ghulo to khulom tlapu nye pye, nye, shulo ke. Ashe gha phivile pe ma seke, ili hina ka lasum khau ashe pe kma sa nye ni she, Alhou kümla shi ghi, hilau no ashe pe uma seke agla she ange, tipau bo khashingi akini kine, eke tsono, ina, yungka, mtsü, zükho shighi, ighono ja kini kushi kini tani, ize, khuno o kheto no peghe, nampani puno, ye nye tono kheto vile, ho npu kimie no kwa, alo kivishi kümzap mi, he huye, he, izan ko putongge ka lo kivishi he. Aghala o, napo, ha khat kila zan pe za lo kivishi aküye. Kuye, Alhou no panam lo lo mzange tono. Kuno ili hina, alo kivishi ngape, shamuti. Eke ghono. Nong no cooperation tsa ke te, ne. Thokaka, tsila ku ke no tsislo. Iti shana shapa, ni ke nong no alo anya pa ya, ipo vechono chulua pa khanya lami ghinenge cho. Nye. Ekemta nongno gidi amo, nongno khokho amo, nongno akivi shingilo pulo amo no shapa, ni gha ye ghilem kihu, alo kono kani she. Ina ithani wa. Deacon lo ghi mo pi oe. E ka ningu lo mla kyu ghi alo kemo. Hi Northern Simqo kimiye tsümo kesha Northern Simqo to aloko thunyu küpütsa chimbi ina aloko thu agenda tipau niku kuhola pisa chimbi. Ike kishok shok mona kemo ningu ye kümtsü lakhi shive pini shikina nikulo niku kuhol kina kla sha chinke. Ike ntomo daghi aphu kümtsü ghala vekso. Kinitsü. Isaac tok dau ke achuno Northern Simla ke ningu ye atha paghi shaghi shi. Yeti ye nighi nok dau nona lakhi shi nona kimiye kin ashaghung lakhi shapa ye nok dau kimiye anke kyu tipau hu akukuhu ghi piye ghi. Ne, kemno no kichighi anye, mto anye, chumza anye, shomza anye papa ye. Tete ni gha kikhi khake. Ike ho, akighi hu tukemtsa khito. Ka compulsory shi. Isi kikami. Ai chin to shongo, imlo to ngo, ipoko, kumo in charge velo. Isi pi, ekati, tatam phete, tatam phete pena, titkhano puenge chone. Ei, ji pagli, pagli plegele pimoge. Meulo not Western Simla shokhumna gamle kinko thiba. Ka kheto ngo je khui ngo panong kümtsa pi. E campaign lo kya Alhou. Ithi kemna, ghung lo pe kem kono thona, kina no tisha, no tisha, no tli, sho, no tisha, pane, tisha, pane, kila. Uka kheto no asim ke alo kono kha, kümzak me yene, yene, ne tishke, tishke, tli gha sho, tli tishi, tli ghi, ne tli ghi, tishve, lim sase tishve, il tuk mo pe je khe jo ge. Kala, hu ya ne te, balki pa, pa khne pe nge hu ya ma pe je khe na alo kono kha. To, amen shegele, ye no khne tuk mo ne. Ye khala ne je pe. Hu pe kyu ye na pa ya pa kipni khwa kem je khe na. Ye tak, wan pushong ye kish mo ye. Pal ki campaign sha ne ke bo no mo. Ve campaign na pa na ve kyu mo pe je ka kheto na pa khne pheves kyu na. Akla alo kono ka. Apla alo kono ka. Chue. Ike, khile mui ne mla to lo pa ghi pinge no, khile mui chin to che khne pike ne shi. No na pa khne pa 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 o khne pe ne. Ike, zaga sha mo. I kha pe zi no nge, no phu, no te an no, no khe no, no. Oi, just la phish lo. Kuna kikami na Alhou ithi kena tipau no phagna kutani shi. Ima Alhou ithi mo keu phuna nga ye Zümüthe, zümüthe, khakoithe, chukhoithe, kahakthe, kahakthe ke. Ike nongu nongu palono akhoto no kam palono tipeni shiani, khanya lo kusho lo ani pi shi adolva ke, kemo Alhou palono ghi nya akighini shiva ke, ni khilau ni sipüzü ni khu keno tile mgha keu acheni ne. Ike ti aphughi hipau, aghakhu hipau, alau shi ashikha ngukhala lakhi shilupeni. Ike shena, utlaki ye, pakto shina asüm sasa lo apa ye, asümem koi ghi alo kivishi, ato jinki ala ghi ghi wa kepi alo kivishi pesü, mto keu kaha veni nile. Nono hili hi, tamul sükeu, aucho sükeu, tipau vechono sükije le. Athi alo mapa achikang kasha tolom cha kevelo, kemo kiu peghi angena tipau no athi shiwa khachilelve, kiu peghi angena ti shena, mgha keu shiwa penke. Ike, ili akeu vechono khanya lam Alhou tsa lakhi kemo, Alhou ithi akemu akighini kimiye kemu msünke ghono pa mla tsa ani vichoe. Ne, hakheto phua pa ighi le mi shi ne. Ikemu akighini kepa khanya la, nitli o süpa nge pena shi. Nyungu ile kho na tsa lakhi kini akighini shi ani she pena, kishena. No area khani ni shile. Ike tongona pa ye Alhou no ye hipau gholana sasi cheni thono ye pa ye ile fesi püzü apushin ke ghono pa ye amkishi ke pe ayighile metishi kümsa ghile bike ke jua ini kha kyo pa ye pa kashi ile shimoni. Püzü isina jo küpsa ke pe aveksami shulksami achinemi. Keno kuno kozila, pastor tipau retire shipe ne pani kuno ithani ke, ili ngo na pana yighi tsana. Agha khui pa gana inkhu peni shani amtha kele. Ye tono kümtsü na pa gana inkhu tsü, o ku shimla thono. Akükümsa mlolo, lipili ghita vemkhomu tipaqo ye kümsü sikelo ke, ina, pazü thoshi, ne. Pa mo ani, pa tiküzü mi ani kemi ghi amo keu ye pulu ani malam thana shi. Ula kya lu je khave pe, hezkü tilim na, hezkü me ghi pe, pa sa je ve pe ke, hilai ghi akeu ye, he kati, muni mana pa ye hilau ye me mo zümto no, hilau ye mo to pa ye, shamo ti convenient ye, ayi ghi town shina na shaba ke hilai ghi akeu ye, Alhou kimiji ghauna chighil vike, ke tono. Nongu no tishi ithulu tsa pa nongu shikimthi kepi, asa hipau pesü nongu sasü küsaje, nongu kümtsü shikimthi.